Kardom, aprang si nilitum News 24 karbiang channel kilangarat han nilitum News 24 bitang penang litum han kardom pajerigo. Si ani bang son tak sinang litum han jumisen apen break dak apen breaking news nang litum han nangwan pivera son tak si pini la thot sitami birta kimi sinang litum han nangwan kilo. Bangso birta kimi pini nilitum kedo dake 5 kilo pusipu mate kilometer po dipupen kilometer po bangso dimolo nilitum dolo bangso dimolo pini Kristiana pan ke kroerat mate hempu jisu pan ke kroerat malang litum koson pensi arna mapan ke kroi nai ma koson pensi karjong harji koson pensi sining angsong koson pensi ki linang ji ma lapene kopi koson pensi ke claim ke dam nang ji ma lapene arna ma asai kopi si claim nai ma bangso lama puthak kachini lapente ke thek nang ja pan pusi penang an arada tum bangso adimalong ngachitong si penang an ni mardia tum sai mek ajai mek mate amai patupan lo bangso amai pathak ni lekachini pan bori ponji kopia potma kosona potma lapente kopia joine ma lapente kopia ni pensi pangcheng ma lapen pini bangso amai kopilo bangso alam pathak ni kachini pan bori ponji alang him pensi ni kachini pan bori ponpa pini lagi tu bangso ajai mek mate lang tu dipu pastore inji mardi amai kielo lam pathak ngi tu lang him pensi pan ji dokumen tu pensi kecheng lapen lang tu kopia kenang pensi bangso amai patupan Angsi Miss Oscar Belong kapan nili curolam palelo lasi pini nili tum kejesia ni lo ladak difu pastorate ingzir marli amai pi difu pastorate angkang dak monduli krisi dolo la monduli krisi ingzir marli atum la bangso pong kretroksi amai pi apang kapiman pon lake ha tarik trok si pen pini tarik ser kepan lake kijo si arni lo lasi arna ma hirzume hedung niletum chithenglong lo labangso seminar mate labangso mai pialong mesen pen niltum khan arna makam hon pen pini mesen pen kapitun long apot suriri akachurolom palelo lapen tu dolang non pini kijo si apora hose tame non ardom apor lake budget drop pen ladak pas bel cheng ponpo lasi labang so apor hose tame me jude se tame ason kachi pateji laboson dolang lapen non labang so amengpi isse kaphan ladak lamathi pi se tame kijong pondolo doana thak ame karbe nangji labang so alam kilong dam lake bible along old testament along living ding pi krehini angding living ding pi trok lapen angding so krehini pen cricket home along si labang so lam abang ke long po labang so lam klar dak pen ke thanja phon pura dak nilitum difu pastor angkang arlo longri pastor pensi alangli lam athipi abang ke than pon lo lasi labang so lam stame hakecheng ani pen pini ansitame labang so lam jume sen pen nilitum dagra monduli along kacetong monduli tin pen kacetong ingzir marli pen lapen akaprek man pen gedo kethi geding do anatum sitame labang salam me sen pen niltum arju bonong lo kusi niletum koilo ngi to monduli lo kate bangpana phaji amuk aldu normal nilitum dak rong chingri amon duli longke adona phai la ke nilitum lo normal ke mon don christian dolo lapen full member ang bong ke niletum along ke don full member ang bong ke niletum along bang trok ke bra ki dulu lalu tum aja nek matela di pastor untuk itu pe dulu man chorolo kedam tang tarik trok si pen niletum pangcheng si pini bomkuru ke sangani ana bang ke serkep pini tarik serkep an ke kijut si arni lo sekitar bangkuan hang tentu nanti sekitar nanti abang aku curu tu partik lo non lo bangso lam ke than japan speaker la ke nilutum longri pastor aphan si chahang cholo la bangso ajai me ke se ka pana bang ke batai ke thoman lam ke than japan si speaker non longri pastor aphan si nilutum pathik kondo alang pada di kon long era pi putot alang dihin telek ang ana malam kustame ithithini tini ke paman pon amai lo ana malam tha ithithini alang ang tin kan dol kon suru parpik lo tini
media korte tum ki bang pen ang kong rite ka pot ak choro lam prangsi nam tum pan turu pipa lo pini lake tum ka chini tang son tak taksi ni tum sinot karbiang sinot ang kang alo ke do ang bong tum ka do ka be sinot ang kang lake pasuri ingko ra ke thomando ni tum la dipu pasuri ta tum ang ke pini ni tum injur malia mai pi lake phong ke choksi ki chok ke dam tang bom ta pen pini bom kro ni an ni tum chok lo pini bang ke ni tum a jai mek la puson lo adak mangke kang du ka do me girja ke tum mo peng tan tang son si speaker ke jong tang teng pen speaker lam than lo alang me la ke ni tum long ri pastor chin hon long ri pastor reverend lal than maya alang li pen jok si lam jimsen pen ajulong lo la det pen api ni tum sacrament kang thier empo am baptism ma jai mek sami ni tum timan pon lo non timan det pen baji thoma por la bangke ke bang ab monduli tin ben ke bang injur malia tu kachipate setami pedo pon lo kachipate bangke lun la pen lam bangke doctrine long pen hukum son kep doctrine long pen ho la pen trok an si chipate pon lo la bangke non baji thom pen si chipate pon lo na kachipate jai mek sami non ji lo la bang so result la bangke peneng ve ama si result pipo la ke chengsi la pen adun thu la pen ke thom ang deng kuma sami nong is dami piponji la pen consolation prize ka do ka vita ke chipate bang kutumang amin tum pipon ko long hin kan la ni tin for kala rat long hin kan la ana malam betak short and sweet nanti si hek kan ni than chung ni arna malam abang ke mili than mang ke than thidat sita mi choklo au peda bang ke ni tum karbiang long presbyterian church sinot angkang alo ke do tumang ke ni tum aning kan wang sila bang ning kan hini pen ipong injur mali tum ke la bang so amai pi chirok tok pen do ning si gi do thek ji apa la pen injur mali tum ku son pen si inan phan kechalana thek ji la pen arna ma phan kamatha thek ji ma o amen pen sila tum ning kan hini pen ipong